Je m'appelle Maria, j'ai 28 ans et je suis étudiante à la Regent School en M2, Sustainability Strategy and Management. J'ai rejoint la Regent School après 2 parcours différents. Donc j'ai un premier en physique fondamentale et un second en études anglophones. Je me suis spécialisée en linguistique anglaise. Et voilà, j'ai fini par rejoindre la Regent School pour finir mon master et donner un peu plus de sens à mon parcours. À l'école, je suis en régime d'alternance, donc je travaille en parallèle chez Amarenco, qui est un producteur indépendant d'énergie solaire. C'est une entreprise qui est très engagée, donc je m'y plais énormément. Et j'occupe un rôle d'assistante en communication, interne et externe. Donc initialement, je devais faire exclusivement de la communication externe, mais ma mission a beaucoup évolué et c'est très enrichissant pour moi, donc c'est génial. Comme mentionné plus tôt, je suis alternante dans une entreprise qui produit de l'énergie solaire, qui est par définition décarbonée. Donc ça rentre déjà dans le scope de ce que j'apprends à l'école, mais ça va encore plus loin, parce que l'entreprise est très très engagée, notamment dans la régénération des sols. Donc on a un projet qui s'appelle le projet ECO, qui associe à toutes nos centrales des projets de régénération. Donc c'est vraiment très très poussé comme étude. Et donc ça me permet d'avoir une vision très scientifique et très holistique de tout ce que fait l'entreprise. Et j'ai aussi l'occasion de mettre à profit tout ce que j'apprends, notamment dans la production des rapports extra-financiers. Donc ça me permet de vraiment mettre à profit toutes mes connaissances que j'apprends à l'école, notamment biodiversité, carbone, enfin voilà, c'est tout ce qui tourne autour de la transition écologique. Et initialement, je voulais me spécialiser en énergétique. Donc me retrouver dans une entreprise qui fait de l'énergie solaire, c'était vraiment un peu la boucle qui se boucle pour moi. Et donc j'ai rejoint un domaine que je voulais faire depuis plusieurs années. Et donc ça a beaucoup de sens pour moi déjà pour mon parcours personnel, mais aussi dans mon évolution et de ma transition écologique entre moi et moi-même, dans le sens où je fais quelque chose qui a beaucoup de sens pour moi. Et je prends plaisir à me lever le matin et venir travailler, et je pense que ça n'a pas de prix. Donc effectivement, ça a beaucoup de sens pour moi de faire ça. Si je devais donner un conseil à un étudiant qui voudrait entamer une transition écologique ou entrer dans ce domaine-là, c'est vraiment d'être patient. Parce qu'on a tendance à être très motivé d'entrée de jeu, parce qu'on est convaincu que ce qu'on fait a du sens et que c'est vrai, parce qu'on a de la data, on a des connaissances, et on a tendance à vite tomber dans le ton moralisateur, dans le sens où vous savez pas, moi je sais mieux que vous, faites ce que je dis, c'est bien. Sauf que les gens sont ancrés dans des habitudes qu'ils ont depuis des années, ils font leur job de la même manière depuis très longtemps, et le cerveau humain a beaucoup de mal à accepter le changement. Ça, c'est la nature humaine qui est faite comme ça. On a un cerveau reptilien qui ne veut pas changer, et c'est OK, c'est tout à fait normal. Donc il faut juste accepter que les choses se font, mais sur le temps long. Il y a des choses qui se font, donc il y a beaucoup de positivité, mais voilà, il ne faut pas vouloir faire trop vite, quitte à ne pas faire assez bien. Et voilà, donc c'est vraiment le meilleur conseil que je puisse donner. Rester humble et juste être patient. J'apprécie beaucoup de choses dans ma formation à Regent School, mais si je devais en mentionner qu'une seule, c'est vraiment la vision holistique et globale qu'on nous offre de la transition écologique. C'est-à-dire qu'on a tendance à penser transition écologique, climat. C'est CO2, les gaz à effet de serre, c'est très axé climat. Et la Regent School, on découvre beaucoup d'autres choses qui sont tout autant liées à la transition écologique, notamment la biodiversité. On a fait la fresque de la biodiversité, on a eu un cours sur les défis de l'eau, et c'est tout aussi enrichissant, et c'est vraiment un problème qui est systémique, et qui est global et voilà, qui englobe beaucoup de choses au-delà du simple climat. Comment ça se passe avec Maria? Excellemment bien. Maria dépasse de loin tout ce que je pouvais imaginer comme personne aidante, impliquée, responsable, dynamique, souriante, énergisante. Je manque de qualificatifs pour décrire la relation extrêmement unique qu'on a pu tisser depuis son arrivée. Il y a maintenant 1 an et demi, 2 ans, bientôt 2 ans. Voilà. Donc, au point d'ailleurs qu'on on imagine prolonger l'histoire avec Maria, si elle le veut bien, bien sûr. Et c'est une personne qui, en plus, nous permet d'envisager la suite en y apportant une valeur ajoutée sur l'expertise qu'elle a pu développer. Là, au service de notre entreprise, parce que son expérience et la différence qu'elle peut faire peut aussi aider nos collaborateurs qui n'ont pas eu le même parcours, évidemment, dans le domaine de la régénération. Donc, c'est une chance pour nous, une valeur ajoutée importante. Et puis, je pense que ça va faire école pour les prochains alternants, parce qu'on va essayer de chercher des profils qui sont un peu dans le même mood pour nous aider à nous transformer aussi, puisqu'on a des ambitions de transformation d'entreprise
régénérative. Donc voilà.